Esta es una suela de básquet y ahora los voy a colocar en estas zapatillas. ¿Y cómo lo haremos? Pues acompáñenme primerito a sacar la suela original. Luego cargamos al zapato al ruedo. Ahora preparamos las suelas nuevas y vamos pegándolos empezando desde la punta. Y así le rematamos en el talón y vamos a dejar que esta máquina complemente el trabajo de pegado de fábrica, ¿no? Ya está súper bien pegados, los catalizamos. Pero antes quiero que vean bien cómo llegaron estas zapatillas. Y luego de pasar por el taller del máster y por todo el equipo, así es como lo dejamos como nuevos. Y así es como los dejamos muñecos.